Chasal horo Shimul Singha mungwi khoroksa borokni TR01H4718 marini khungsa bike malkhung kisasuk samung sitra khlainai rok bai soksawi kwlangjakmani koktwma kasai phaikha. Patimung Bishalgarh thanani Uttor Brojopur amchaini koktwma. Patimungno twi bike malkhungni nokphang patimungno twi koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi sakha, khoroksa bai bo walai suklai wngmani kwrwi. Phiyaba tamoni bagwi samung sitra khlainairok phaiwi abo hai khe soksawi kwlangjakha, abono twiwi mungsa siya hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha, chasal horo sabojani phaiwi hor soksawi kwlangkha hwnwi. Abo hai jorao achomsa khorang khwnawi nokni ongkhormani yagulo nugwi mankha, bini bike malkhungo hor chwrai kasajak. Patimungno nugwi chini mokolok khlaimani yagulo amchaini lukurok ongkhorwi phaiwi hor bwtharma bai yaphao phaikha hor slai. Kisasani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha hwnwi, phiyaba bike malkhung khamwi thangmani koktwma. আমরা কালকে রাত্রে ঘুমাইতে ঘুমাইতে 11:30, 12টা বাজছে। তো এই কালকে গরমটা কম লাগাতে আমরা কালকে ফ্যান চালাইছি না। হঠাৎ করে সেটা 2টা 15-20-এর দিকে একটা আওয়াজ পাইছি, যে কোনো কিছু একটা মানে ফুটলে যেরকম আওয়াজ, এরকম একটা আওয়াজ পাইছি। তো ওই হঠাৎ করে আওয়াজ পেয়ে সেটা বাড়িছি, বাড়িয়ে দিতা যে আমার যে বাইকটা আছে, বাইকের মধ্যে আগুন ধরা ধরা জ্বলতেছে। তো এই তড়িঘড়ি করে সেটা চিৎকার করাতে আমরা বাড়ির সবাই একত্রে জড়ো হয়েছি এবং পাশের বাড়িতে লোক আইছে, এসে আমরা এখানেই ট্যাঙ্কি আছে, ট্যাঙ্কি থেকে জল টল দিয়ে সেটা আগুনটা নিভাইছি। এটা hero Honda super Splendor ছিল। কোন জায়গাটা? এটা সিটের থেকে পড়তে পড়তে সামনে দিয়ে গেছে, মানে ভাগ্যিস যে পেট্রোল ট্যাঙ্কিটা পুড়ছে না। একটা মোটামুটি প্রায় 70%ই পুড়ে গেছে গা। শিমল সিনহা, ওই তো নর্থ ব্রজপুর। না, এমনিতে তো কোনো কারোর লগে শত্রুতা নাই, কারণ আমি এডুকেশন ডিপার্টমেন্টে আছি, তাই মানুষের শিক্ষা দেওয়াটাই আমার মেইন উদ্দেশ্য। তো এরকম শিক্ষা দিতে যাই তো কারোর লগে কোনোদিন শত্রুতা হয়নি, তো তাই কারোর প্রতি আমার কোনো সন্দেহ নেই। Patimungni yagulo Bishalgarh thana o rohorjakha koktwma, aboni yagulono patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang.